Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanc riu de re. Asei November tarik 16 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Tamenglong, November tarik 15. Manipur Baptist Convention tuang luan chakiu takmei Youth Triennial Conference kum 2024, Building the Future twmei theme khou Rongmei Baptist Churches Council rui host swna asei Natural Football Ground Tamenglong headquarters khou tatkei kahouh kan the. November tarik 17 tingzin nganv tatkei nimei MBC Youth Triennial Conference khou hei Reverend Boipu Serto, Mission Secretary, CBCNEI, Reverend Doctor Mathonmi Vasa, President MBCES, TBCA khatni Reverend Raimi Rimai, Youth and Education Secretary, MBC kaniw rui speaker swlou puni. Youth Triennial Conference kum 2024 khou hei MBC bangc khou association tamruh naimei lungc khou association 21 khou rui delegates 900 mbu guang tangclouna bam the. Tiki Manipur khou latlu nai bammei hei rui association chakiu thu guang kan mak khe. November tarik 15 tingzin inaugural function khou tei Reverend Doctor RK Liangcham, Pastor, Tamenglong Baptist Church rui meeting hall dedication taanv talou kan e. Kumna Kadalungbou Newmei, Youth Chairman, MBC rui chuang phey zay thaulou kan e. Inaugural service khou tei Reverend Raimi Rimai rui gaychamv phungc guanglou kan e. Opening ceremony khou RBCC Youth rui Christianity Tamenglong khou guang kanmei lam khou melodrama paluplou kan e. Asei November tarik 16 lauchuan khwang 7:30 kaimei ganv khou Reverend Raimi Rimai, Youth Secretary, MBC rui memorial stone lan patlou puni. Kumna morning worship service tei lauchuan khwang 7 minute 45 khou rui lauchuan khwang 9:30 nganv tatkei puni. Mi khou tei Reverend Boipu Serto rui gaychamv phungc guanglou puni. Tamenglong, November tarik 15. Kaganv tingsangna mathiu rui nkhwan guangmei State Bank of India Tamenglong branch hei Monday, November tarik 18 kum 2024 nungc rui function sw kahouh puni the twna Deputy Commissioner Tamenglong rui tithay kan the. SBI Tamenglong branch kathanc khou hei kage naimei service guay guangna laalou nuh puni the twna sa kan e. Jiribam, November tarik 15. Jiribam District Borobekra khou rui alau ganv thumh khatni meipui ganv nei le karapei akhat ta nim tat kanmei pang khou kazauhmei khwang e twna lwmsimei alau ganv nei khatni meipui akhat Jiri Duithuak ahu thuak le luangc kariumei kanv khou rui November tarik 15 nungc tingzin nphang kan the. Theihmei pumc nunc tei Silchar Medical College and Hospital thangc postmortem khang phungc tat kan the twna Assam Police rui confirm sw kan the. Mansei ganv charuk ta nim tat kanmei tei kaikhun akhatna khou rui e. Kaniw guay tei Borobekra Police Station khou taloumei relief camp khou June bu khou tei rui lungc bam tuang e. Police tuang cham theilayna theihmei nunc pumc tei kakai khunmei rui identify swlou mak ge twna sa kan e. Jiri Duithuak, Jirimukh twna kawmei bam khou rui Assam Rifle personnel nunc rui phutow kan tuang e twna sa e. Ganv charuk amaan kanmei tei ganvthau akhat, kanapui nei khatni katow ganv thumh e twna sa e. Kaniw guay ta marmei nummei nunc rui nim tat kan tuang e twna ntaimei phuam nunc rui sa ndauh kan tuang e. Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan, DAJGUA, SDO Office Complex, Tamenglong khou November tarik 15 nungc launch sw kan the. DAJGUA launch swmei mung khou tei Kachamthai F Gangmei, MCS, Chief Executive Officer, ADC Tamenglong rui Chief Guest kumna Josiah T Pamei, MPS, Additional SP rui Guest of Honour swlou kan e. Chief Guest rui kamung khou tei Prime Minister Narendra Modi rui Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan, Hazaribagh, Jharkhand khou October tarik 2 kum 2024 khou tei launch swlou kan tuang the twna sa kan e. DAJGUA program bang khou tribal nam 63,843 khang crore 79,156 mbu hei social infrastructure, health, education khatni livelihood hei tigay thau khang sinthau bam the twna sa kan e. Mi tuang program bang khou tribalmei crore 5.38 khang kadaw chamei tei tiilou bam the. Mi tei state 30 khatni Union Territories tuang 549 district khatni 2,911 block khou sinthau bam e twna sa kan e. Mi hei Government of India tuang 17 ministry khatni departments bang khou sinthau bam tuang e. Kamung khou tei Dharti Aaba Bhagwan Birsa Munda tuang 150 birth anniversary, Janjatiya Gaurav Divas kum 2024 mung Bihar khou PM Modi rui zayna tatkei kanmei tei online platform khou rui guang bammei guay rui kazauhlou kan e. Mi khou tei PM Modi rui tribalmei nunc bam khou dai thaumei taanv sinthau khang dangka crore 6,000 tuang scheme ni launch swlou kan e. Asai tuang mung khou tei Zeliangrong tuang leader swloumei Nganthonang Daimei rui guangloumei guay khou katiulouna ganvthauh nunc rui kaniw khou thaymei tei alau nunc khang dinc kadailou khang salou kan e. Kumna government officials guay rui lungning nthanna district khang mpat kaimei scheme projects guay hei taanc palou khang zaenghuay kan e. Nganthonang tei rui government old age pension scheme tuang syan hei dangka 700 tii bammei hei mpeyna raw e, kumna mi hei hapku khang ni zaenghuay kan e. Khatni pension hei tingkum theilayna syan tei ni tigay ku khang sa kan e. Asai tuang mung khou tei D Meidinbui, MCS SDO Tamenglong, senior citizen khatni tribes phuam tuang leaders RNCM, ZNCM, LNCM, INU khou rui guang kazauhlou kan e. Kumna Liangmei Naga Puimei Ruangdi khou rui traditional dance zelou kan e khatni Kaihiamlung Paanmei rui folk song swanlou kan e. Imphal, November tarik 15. Union Ministry of Home Affairs, Government of Manipur tuang directive bang khou Jiribam District tuang case kathumh hei National Investigation Agency khang nsinlou kan the. Special Court NIA Manipur rui Jiribam khatni Borobekra Police Station ta case tuang documents, materials, exhibits guay NIA baan khou sinlou khang order tii kan the. Cases kathumh tei Jiribam District khou November tarik 7 khatni 11 nungc pat kanmei sansimei taanv pang tei e. Reymei case tei November tarik 11 nungc Jakuradur Karong khou ntaimei kai nunc mei ntow kanmei kaneimei rui November tarik 11 nungc Jakuradur Karong khatni Borobekra Police Station ta Kukimei nunc rui khwang e twna lwmsimei rui attack sw kanmei khatni kathumhmei case rui November tarik 7 nungc Marmeipui Josangkim ta Jairolpokpi, Jiribam District khou swluai kanmei case tei e. Jiribam, November tarik 15. Jiribam Police Station tuang Officer in Charge Inspector Sagapam Ibotombi Singh rui Manipur Police khou resignation tii kan the. Resignation letter tei Jiribam District SP khou rui Director General of Police Imphal khang November tarik 15 kum 2024 khou tii kalalou kan tuang e. Inspector Ibotombi Singh tei kum 2007 khou Assistant Sub Inspector swna kazauh kan tuang e. Kamei kum 2010 khou tei Sub Inspector khang promotion ku kan tuang e kumna kum 2016 khou tei Inspector khou promotion ku dat kan tuang e. Inspector Ibotombi Singh tei President Medals for Gallantry kanei mphanglou kanmeipu e. June kum 2024 khou tei rui Jiribam Police Station tuang OC gut phung kan tuang e. Asai tuang resignation letters khou tei kaikhun khou guangtang makmei naimei zaeng rui resign sw ni the twna hi kan e. November tarik 15. Jiribam MLA Ashab Uddin rui Jiribam khou latlu patna nsai thei sumei pat bammei khou Manipur Chief Minister N Biren Singh rui lungning gutlou mak ge twna sa kan e. Jiribam khou latlu hei di ranv bam sini Jiribam tuang MLA sw bammei kakhang Manipur CM rui official role akhatna sini tiilou mak ge kumna kamei mansei nunc khang taanv ta ni sini ramh swlou khang thay makna bam e twna sa kan e. MLA Ashab Uddin hei JDU khou rui ku kan tuang e kumna JDU hei national level khou BJP le twna alliance sw bam tuang e. Jiribam khou kamei ngammei lungc khou taanv taan bam sini CM rui formal authority tiilou makna bammei hei rui kataanv taanc nthuih ngam makna bam e twna sa kan e. Guest cham, asai November tarik 16 kum 2024 khou July tarik 15 khou rui 23 lungc khou gas booking swloumei serial number 126073 khou rui serial number 129036 nganv khang nzan puni, kaman rui 954.50. Tamenglong tingneih luan, Matuibu tarik 16 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Matuibu tarik 17 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Guayna king nsuina kingloumei khang ta, Guikhanliu Malingmei YouTube channel piak twn rui neihlamei thuan riu da re. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the, ningthau kalou thuan khwang ruh makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.